Ukrul the Miam Tankaina AR Gilati SARS the Nupi Kunganito Sokri. Ukrul District Manungsanba, Sokbao Kungi New Heaven Haina Kangnava, sing the Kangaudana, Hangjila Kiba AR Gikem, Hongdo Kinava Irang Horakpada, Assam Rifles Ki Kambuna, Lati SARS Tauduna Amadi, no my cap to Natan Kaikri. Taudo other Nupi Kunganito Shokton Ukrul District Hospital like Anaki, Salibasa the Ngak Layton no my cap Nava, you may Tanava Amadi, Embus Nassing with Tauduna Lak, but the Yamna Kan Unkana Ribam Pamsingi Manungsanba, Letan Police Nakwan, but New Heaven area Amadi, Shankshakun Gimanungsanba, Fins Corner the Narangi Taudo to Tukipini, New Heaven area the Kangodana, Nifu Suba Assam Rifles Kim Hangdora Pada, Mapam Aduagi Miam, Yaning the Punto Galoina. Ngarang digin handagi hauna tangul no pising na kongjang singsang na laki bani Nifu Suba Assam Rifles ki battalion headquarter na urkul gi singsak ta leibani pawge lekun sing hai haukiba June marida katho katam naw long na sirol ama thok tu New Heaven hangliba Assam Rifles ki post adu athuba matam na lakthokina ba khan khibani Mapam adura Assam Rifles ki post hangbada village authority ki ayaba mata laukiba leitabana namfu de hekta Hangzilakpani Haina Mapam Aduwagi Tankul Nupishingna, Yamnakana Yaning the Bafungo Pagaloina, Central Security Force put Haza the Vigi Wapamsu Fondoki. Haukiba Mapam Kragi, Matam Kragi Mamang the Gihona Litan Police Nakwan, Batuan, Tuan Mapam Singda, Tokibe Irang Singda, Assam Rifles Yauna Central Force na Mukna Riva, Nakal Anigi, Marakta Amagi, Misang Sangiana, Mapam Aduwagi Nupishna, Central Security Force Maral Siduna Lakibani. Hana Assam Rifles came loud to Kinava, Kangalavasu, Karisu Taudi, Haiva, Wapamda, Penda Bagaloina. Nahandagi Kato Katam now longi mi Makada, New Heaven area, Tankul Nupishina, Kiamadu, Hongdo Ko Haiva Kolawa Loina, Lambi the Tokuno Kongzang Sing Sinduna Lakibini. Garang Kongzang Hena Kansila Pagaloina, Nupishing Assam Rifles came loud to Ko Haina, Kolau Lauduna Lambi Timbuki Kongzang Sing Sing Bagaloina, Assam Rifles ki Kari Sing Handana Honaki, Sangshinduna Laki ba Kongzang Hena Kansila Pagamadi Loina, Garang Tilpung Humlum Tabadigi Kongzang Silava, Miyamga, Assam Rifles ki Kangbuga Akan Mamona Munaraki, Lambi the Uwamadi. Fana sing Tamzinduna, Tingli Balambita Lako Assam Rifles ki Garit and the Navahonarakpada, Assam Rifles ki Kambuna, Mobom sing Kap to the kind of Honarakpada Loina, the Pishing na Handana Labadigi, Lati Sars Tobago Loina, Rain Fire Stoki, Lambi Tingli Uwa Madi, Pana sing Balaktola Assam Rifles ki Gari sing Toki. Ngarangi Taudo to the Kato Katam now longi President Krasoki Vagaloina, no peak when Ganitoiso Asopanaki, Asopasing Urkul District Hospital Pukatuna Lakanaki. Pauxi Yamana Tankulu Singwa Maga Fungdorapigi Matunadi, Ngarangi Taudo, Tokliba Mapam the Irap Laptana Leva, Yolen Hainakang Bakoki Singi Kunamada, Apava Makalki Kulai Sing Pibakoki Militant Sing Layamadi, Ukrul Ritan Pulisna Kwanba Mapam the Hagnatana You may Tava, no may Kapamadi, Imbusna Singmatau River, see Mapam Adura Labor Militant Sing Aduna Nihansu, Paus Namakatari. Ngasi Tawalgi Session Court Building the NIA gi court ma hang tolagani Manipur gi land gi yawn case taraga mari ki wayel sathaba horagani Imphal East ki district and session judge ningthauzam lan laimana NIA gi special court asigi judge oiragani May of English Ganiga Kunga Humdoidigi Manipur Tolak Liver Lan Gitam Tiraba Taudoxingi Manundegi Karabu Manipur Langana NIA the Kushinaduna while Satabhoraka Power Yorok Lava Suki Singashiki, trial di Manipurgi Mapanda Levi NIA special coaching the Satrakana, Taudoxing a Sigi victim must accusing the Mayok Narapa, Khudong Sada Singi and Laduna. Nasi Tawal district Kangabok the Leva, district and session court, Tawalgi building the NIA special court Mahang Tolagani. Ngasi hangdokaduriba National Investigation Agency NIA gi court asigi matangda lainga ki luen Legislative Affairs Department gi makhara tungan mathakta prosecutor sing oiriba mioi singda hanglubada loisang asigi maike digidi ngasi hangdokaduriba court asi exclusive special court Manipur NIA haina Kangnaragani, Hangdokpagi, Tauramna, Loising National High Court of Manipur, Samana Pangtokadaban Hedi. The one but talk the Ladino court sing the Mato Pangtuliba, prosecutor sing the
ngasi hangdokadoriba NI gi special court asida karam case singi oil sathagdagi haina hanglubada makoina hai NI na case lokotuna oil sathabagi thaba si ani thona khaidui Manipur thokpa thawdo wathok singi manungdagi kharabu Manipur lenga ki maikeidigi cabinet mifamna singbada warep lauduna NI da sinaba case sing paiduna oil sathabagi thabagna NI central haina khangnaba unit singna pangthui aduga Unlawful Activities Prevention Act UAPA gi makhada charge toba case in NI na paiduna investigation sa tharaga agency sigi special court well sa thabagi thabagna atopa unit amana tawi ani subak case makhal sing asidi Manipur gi district court singi judge sing busu NI gi designated judge sing oibanina makhoi gi court sing aduma well sa tharli ngasi hangdokadoriba court asidadi Manipur gi lan gi thawdok singi yauna state lengana Ministry of Home Affairs ki ayaba lauraga NI ra khusinaba case singi well sathagadabna herki ngasi hangdokadoriba Manipur gi NI gi special court asida well sathagadaba case singi matangda thajaba yaba mafamdagi phangba pawgi matung inadi hauzik phawbada well sathanaba case taraga mari leidi case singa sigi manungda lan haugalakpada nongpok singmai PS na konba mafam amada nupi anida phajadaba thong sing sathaki haibigi matangda NI na lokhatpa case yauri aduga hauzik phawbi oina handakta tronglawbi awang lekaida imungna bom kapsilaktuna pikliba masin mawpa ani lekhidaba masum angang anigi mama puna sonkhiba thawdoki case na singba yauri hari Panmayabadi ngasi sangaduna hangdokadoriba exclusive special court Manipur NIA khangabok thobal gi thoramasi ayuk pung mapan tarakpadi hauna pangtokani se minister Y Khemsana High Court of Manipur gi Chief Justice M Sundarga loinana court asi hangdok minagani thoramasi the Home Minister Gopitas Konthaujam High Court of Manipur gi Justice A. Bimol, Justice A. Goneswar, Outer Manipur Parliamentary Constituency Congress MP Alfred Kangam S. Athar, Khangaboki MLA Surya Kumar Okram, Chief Secretary P.K. Goyal amasung Principal Secretary Law Arun Kumar Sinha su sarugyagani hari. Nauna hangdokadoriba court asigi judge oinabagidamag Nahan High Court of Manipur gi Register General in charge na thokpa order gi matungina Oripok Serap Court Complex ta leiba District and Session Judge Imphal East oirakhibi Ningthaujam Lanleimabu NI gi Special Court asigidama judge oina transfer tawkhri Magna Purama District and Session Judge Imphal East ki thabakna Y Rothar District and Session Judge Imphal West na ahenba charge oina puragani hadi Lamdam sida hauzik la loidri isanga thoksana ba madi leba kanana ba sem sab sangi RK Megin Myanmar gi dang salak kuki khulai pai bi singna mitei de landa do na misi mina thwan ba sangtok sangsin yadana leidinga isairakta nagada muk landa leibak si hauzik kangkhong saira ba amaga mag una bada hatning ba phauna bi phium de lerakli lanpham da khulai pai ba masel hana sunaba sinaba haibedu kari sukaiti adu ba leibak thi bidi khulai pai da ba misam pharaga politics siznabigi Nauna satharakwa thawong sida khwaidagi sawba crime ni lamdam sida ingta papurak haibis India lenga ki asobu thawdang lei adubo lamdam sida hauzik la loidri isanga thuksana bamadi leibak kanana ba sem saba sangi haina UNLF ki hanegi chairman RK Megena phongdokri wafam asi campaign to move freely in Manipur haiba thimda peace cyclist Malem Thongam ani suba peace ki oina Kashmir dagi Manipur phawba satkadaba khongsat amaga mari leidana Maiba Khul Community Hall ngarang pangthokiba public gathering gi thoramda athuiba mithung oina saruk yaraduna magna phongdokhibani thoramduda Maiba Khul Development Committee gi President Irom Kumar Thoramapu Manipur Human Rights Commission gi former acting chairperson Yambem Lava Amkil gi President Lorembam Nganbi amadi atui masak naiba kyana akhanaba mithung singoi RK Megena makhatana hakibada mausadagi kanglu masiel gi marakta nungsi sanan amat oini hingminarambado kunja indisingani gi kungo humdagi me ahumdagi koki militant singi landara khibaduna maram oiraga ngasidi mekai marida free movement letri setok jasin yadana leiri asigumba tanja state sida free movement lehanbiu haina Kashmir dagi Manipur phawba cycle thawduna sakadariba ing tapagi paujel pubo malem thongam gi khongsat si lamdam sigi mepung khudimangna thawna hapiba sagot piba mathau tai hen sapungdokhi IDP Satreka Kuntraga Matui Relief Camp the Sikhi Susampudana Khwaidagi Yamna Sikhi
mi lising ni fugo humde hausu lanje na dunu hingli home department Manipur English ngani ka kungo humdo gi me ahum digi satharak liba kanglu ki irang asin maram oiraga relief camp amasung tungan mafam la sangjapam lawduna leiriba IDP internally displaced persons satret ka kuntraga mathui sikri masigi manung na chuchampur district na khwaidagi yamna sikri haina Manipur State Home Department na phongdokri Manipur Pradesh Congress Committee gi lusingba mas oiriba political activist Hareswar Gosmina ITI Right to Information gi kuthangda Manipur Information Commission na thakiba apple case amagi pakhumda Manipur government ki home department hai Manipur English ngani ka kungo humdo gi me thada ki irang mayuk narakpadigi state asigi district mapal da leidiba relief camp amasung prefabricated housing facility da leirakpa mi satre ka kunthraga mathui lekhidre masigi manungda mi kunga mangadi unnatural de ni hari Home Department ki report aduna makata na hai state gi IDP lairiba district mapal gi manungda Chusampur district na leiba relief camp natragana prefabricated house ta lairakpa IDP saniga nifugu nipan sikri masigi matungda Bisnupur district mi chamaga yankhai ga mathoi Kangpokpi da samaga kunga nipan Imphal West da maudraga mari Kaksing da khumfu Imphal East da kunga manga jiribam da taraga humdoi Thawbal da taraga mathui amasum Technopal da amala khidri hausuksu state asiki tuan relief camp amasum prefabricated housing da punami lising nifugo humdoi rom leidi sai asigi April kuntra fawba da hariba IDP sing asi Kangpokpi district da lising taraga manga ga satruka maudraga mari Bisnupur district na lising taraga maudraga ni thoi amasum Chusampur district na lising taruka sahunga humfuga manga leidi lemhauriba singna atai district singda leibni hari state asigi tuan ba district singda lanjenarak pasingi manungda mi satrek kuntraga mathui leikitaba sigi manungda mi kunga manga unnatural death hoi hariba unnatural death kunga manga sigi manungda mi tarukti Chusampur dagini makhogi manungda mi marina isingda irakna dunu sibani duga amana electric na singbadagi sibani loinana mi amana sexual assault case ni Equis adu supare hiramasigi matangda district administration na counseling amasum awareness program kya pangthok tuna lakle hari Imphal West ki oina unnatural death asi punami marini makhogi manungna case anina thori yanduna sibani amana overdose ni adu atopa man nomai maruna panduna sibani hari RTI gi pakum maduna IDP gi imung manung singna thengnari bhaksel gi matang na phongdok laduna hai Imphal East khakta da punna IDP chaniga taraga teret terminal disease natragana phabang amloroi da banable Imphal West district na laidiba IDP singi manungda asigumba aruba laina naba mi nifuga mathu amasum Bisnupur da asigumba aruba naba laiba patient kunga taruk lai district administration ki makedi gi IDP singda medical treatment counseling medicine wheelchair ear mattress amasum financial support for surgery pi duna lakli henasu pakhum madur haidi Sakhang dabasing na kapsil lamada amasukli Khetri Bengun awasing mamang khul sakhang dabami khrer nungmai round kya kapsil lamadagi nupa ama asu open ang krehari hauzumaki oina nungmai kapsil lamba du kanana satharamba no haiba sapsana khangmangam hari Foreign Nationali sing na bathing na rabadi pau pirakadabani isi Hauju sathari special intensive revision SIR gi manuksana voter list ta karigumba foreign nationalist ni haibi gi singnaba case thingnarabadi mari lenaba authority singda pau pirakadabani haina election commission EC gi maikedi state poll missionary singda khalakri SIR gi thabak tawbada thodang loriba BLO singna enumeration gi form pikhraga submit taroktaba absent oiba atop maphamda hongkhiba laikidaba amadi duplicate entry Taurakpana singbagi matangna su mafam adura lairiba miyoi singda hangnaduna yamna kupni gengsingadabani haina su khangalakibani haukiba me taraga mari de state chief electoral officer singda pikhiba instruction singa dugi matungina electoral registration officer ERO singna foreign nationali singni haina singnaba case thingnarabadi Citizenship Act 1955 ki makhada mari lainaba awangba thaki authority singda pau pirakadabani loinana Assistant ERO singna satna pathap sing matungina independence oina power siznana bashe tha kharagi mamangna Bihar da satakiba SIR gi thabuk thoram singda masing yamlaba foreign nationali sing haibati Nepal Bangladesh amadi Myanmar na singba lebak singdagi leiramba thenaki adubo lebak thibadi poll authority singna maram sadana voter list yoramba foreign nationali singi matangda khangalakhiba madi
proof pirakhiba laiti haina su phongdorakhibani panba yabade me kunthra degi hokhiba ahum suba phase ki manungsana state taraga taruk amadi union territory yauna puna voter crore 36.73 rom check tawbani hari hauzik Delhi Orissa Mizoram Sikkim Manipur Uttarakhand Andhra Pradesh Arunachal Pradesh Haryana Chandigarh Telangana Punjab Karnataka Meghalaya Maharashtra Jharkhand Nagaland Tripura Dadar and Nagar Haveli amadi Daman and Diu da SIR gi thabak satharibani hari US Iran amuk hana kapnakhre Lebanon da su Israel gi attack ta lanmi ahum sikre US amasum Israel na Iran da landaba gi tholak liba lan lusina gi anauba diplomatic gi thorang oina Pakistan gi interior minister Mohsin Naqvi na Tehran da landing tawkhibaga United States na ungkhatna ba singhe na wangkhat hanuna Iran gi drone ani kapnakhre nan thang janumita US ki khongbu laiba odiba Bahrain amasum Kuwait missile mem kapsinduna Tehran na pakompiki nakalamarom da Lebanon da saman thogli conflict ta kha thangba Lebanon Israel na military gariyamar attack tawda Lebanese army officer ani amasum lanmi amasikri US military na haki state of Hormuz ta international maritime traffic ta kihanba Iran gi drone ani makoi gi forcing na katakhi US attack sing adu Washington gi yengthiba amasung kaihawbagi masatni haina Iran gi foreign affairs ministry na condemn tawkhri Pakistan gi interior minister Mohsin Naqvi na Iran gi foreign minister Abbas Araghchi yaun official singa wari sananabagi dama thangjanamita Tehran gi dama thunglare haina Iran gi state media na haki lan adu lusinana ba Pakistan honarakhibaga loinana army commander general Rudolf Hayikas Pakistan sakri haina Lebanon gi army na ngarang haki Israeli Broadcasting Authority gi matungina makha thangba Lebanon da drone attack amada Israel gi lanmi mari mayai oirapna sokri haina ngarang nomaijung numita Israeli military na haki Saksakiye town da thangjan ayukta Israel gi attack yamdrabada miyeni sikri haina Lebanon gi health ministry na haki Lebanon gi Hezbollah na Lebanon gi Rakoba town da Israel military gi command headquarter amada Abadil drone sing attack tawkri Gaza da thangja numita Israel gi attack sing da sumiyoi tara sikre drone attack amada Gaza city da miyoi ama masum haki masana pasiki ngarang numaijung numita Israel na khudum chaliba Palestinian gi West Bank naknabada miyoi kaya marum numai kap tuna attack kaya marum satharakri madura yamdrabada miyoi ama sikre amasum manga sukre Israel gi rescue servicing na haikena su paus na makata na phongdorakli